pemuda jutaning toya ening. Tiang sarang kimpal tiangnya ngambil tema ring pantai. Angge asa muncul pemahbah ring Iraga, sani mangkin giring sareng-sareng ngarti napisan kebaktayangan. Sedurung lanturang tiang jaging ngodarang sareng semeton sami, napi nike gitaning toya ening. Gitaning toya ening inggih punika toya sekadi sumber pengetahuan saning ngalir tarhenti mancarang kebijakan, kesejahteraan, lan kemuliaan dunia. Ring pantai tongos sane rame kerauhin wisatawan lokal miwa asing. Mangde punika Iraga patut nyaga kebersihan ring pantai, sampun tang-utang lu sembarangan, ngutang bangke lan sanelianan, karena pantai sekadi sumber kehidupan. Pulau Dewata Bali inggih punika pulau sane akeh pisan madue wisata alam pantai. Mangde punika Iraga patut nyaga kebersihan lan ngajegang wisata ring pantai. Ngiring sarang-sarang ngelestarian Gumi Bali. Ngiring semeton sami mangde nyaga sekancan sumber mata air, khususnya nih pantai. Karena ring jagati puniki toya sekadi sumber kehidupan utama. Lamun ten mangkin bin pidan bin.